Удзельнікі спаборніцтваў – юнакі і дзяўчаты да 16 гадоў. Яны выступяць у шасці катэгорыях – на шаблях, рапірах і шпагах. Задача максімум – сканцэнтравацца і ўсяго за некалькі уколаў перамагчы суперніка. Турнір мае шматгадовую традыцыю. Задача этого турнира – ребятам показать, значит, их подготовку, набрать рейтинговые очки для того, чтобы попасть в сборную республики и участвовать в этапах Кубка мира по кадетским соревнованиям. У нас хорошие традиции в виде спорта. На трех последних Олимпиадах нашу школу ДЮСШОР номер 3 города Бреста представлял Буйкевич Александр, заслуженный мастер спорта, который вырос в стенах нашей школы. Да, он чемпион Европы, серебряный призер чемпионата мира, да, и, как говорю, финалист Олимпийских игр трех сезонов. Плюс целая плеяда наших мастеров спорта международного класса, которые тренируются в настоящее время в Минске. Брашчанін Раман Грушавец спадзяецца, што на гэтых спаборніцтвах будзе ў шэрагу пераможцаў. Стараюсь ходить каждую тренировку, заниматься по максимуму. Нравится этот вид спорта, потому что я в детстве всегда мечтал ну, мечом владеть, а мне выпала такая возможность, и я с первого класса и начал ходить. У сваім поспеху упэўненая Руслана Шкіціна, выхаванка школы. Да таго ж мінулыя спаборніцтвы ў сталіцы для яе былі паспяховымі. Немножко просто переживаю. А так, в принципе, все очень хорошо. Сейчас вот готовимся к соревнованиям очень усердно. Надо просто верить в себя и пытаться думать в бою. Спаборніцтвы пройдуць у 3 дні. Паназіраць за поспехамі юных фехтавальшчыкаў запрашаюць усіх жадаючых па адрасе Дзяржынскага, 25. Яўгенія Мароз, Юрый Плінда, тэлерадыёкампанія «Брэст».